maro zegny za mahita amintsika jiaby agnatin'ny YouTube diato ndraiky agnatin'ny Facebook diato zegny tsy haintsika zegny ino ma ny antony ilantsika izy zegny. Donc zegny iniany zegny aloha azaventsika tsara hoe ino antony ilantsika izy. Ono donc zegny izy ka misy raha zegny mikoragna aminao agnatin'ny raha azaveko ty zegny isika bazay amizegny ave zegny alefa abonné ave activer notification-nao misy amizara vidéo amin'ny magnaraka zegny misy anao tsy tara zegny. Voalohany zegny antony ilantsika ny Facebook zegny tsara zegny andeha développenao ny varotra-tsaboenao. Ino ma ny varotra-tsaboenao zegny? Io zegny kila raha ambidinao exemple zao angala exemple za io zegny misy namako zegny hoe de aoka zegny ataontsika karaha modèle karaha tika zegny izy exemple zegny anao zegny mivarotra raha karakaraha reto zegny donc zegny alainao sara zegny re ataonao fotokotsaknao atsika ndraiky izy koa anao zegny mivarotra raha karakaraha reto alainao sara zegny reto ataonao asaky fanao tsabony raha raiky activité-nao andavanandro zegny ivilenao agnatin'ny Facebook diaby zegny zegny ivilenao geste tsikitsiky zegny tsara maro zegny misy magnaraka anao anjaranao zegny mampiasa le stratégie marketing am'ilay olo intéressé amin'ny raha tsaboanao zegny. Ohatra ka anao zegny mpanjaitra alainao sara zegny le zay le fahaizanao izy aboakanao zany. Raha ohatra ka anao zegny artiste amin'ny fotoana zegny anao samy maheno aboakanao zay izy nefa hoe mahay mihira zegny anao de andeha spectacle anao zegny zay aza digno arakaraka ny fahaizanao.